des grandeurs de Dieu. Écoutons, ô mon âme, écoutons Marie qui dans un saint transport célèbre les grandeurs de Dieu. Entrons dans les sentiments dont elle est pénétrée. Unissons nos louanges aux siennes. Glorifions avec elle le Seigneur, ce Dieu tout-puissant qui opère, quand il lui plaît, les plus éclatantes merveilles, et dont le nom infiniment saint mérite les hommages de toute la terre, qui déploie la puissance de son bras pour renverser les desseins des superbes, qui dégrade les grands de ce monde pour élever les petits, qui dépouille les riches pour remplir de biens ceux qui sont dans l'indigence, et à qui en effet appartiennent en propre la gloire et la louange, si ce n'est à vous, ô mon Dieu. La grandeur des hommes est bornée. Elle est empruntée, elle est fragile, elle dépend de nos idées, souvent les chimériques et fausses. Votre grandeur, ô mon Dieu, ne connaît point de bornes, nous rappelle le psaume 144. Vous la tenez de vous seul. Toute autre grandeur est forcée de lui rendre hommage. La grandeur des rois finit avec leur vie. Le psaume 9 nous dit bien le bruit de leur chute est bientôt suivi d'un oubli éternel. Pour vous, Seigneur, vous subsisterez éternellement. Votre gloire ne peut être resserrée ni par les bornes de l'univers, ni par celles du temps. De quoi vos créatures pourraient-elles se glorifier? C'est de vous qu'elles tiennent ce qu'elles ont de pouvoir et de richesse. Elles ne peuvent rien sans vous, vous pouvez tout sans elles. Il n'y a que vous qui soyez grand par vous-même. Un pouvoir étranger ne vous est point nécessaire pour l'exécution de vos volontés. Vouloir et faire, c'est pour vous une même chose. Sans sortir de vous-même, vous trouverez en vous, mais sans limite et sans imperfection, tout ce que peuvent avoir des perfections les êtres visibles et invisibles. Vous seul possédez essentiellement et en propre toutes les perfections possibles, parce que vous seul possédez l'être dans toute sa plénitude. Les grands de ce monde ne méritent notre respect que parce qu'ils sont l'image de votre grandeur, et que vous avez daigné leur confier une portion de votre puissance. D'ailleurs, que sont-ils devant vous? Cendres et poussière, comme le reste des hommes. Que toute grandeur mondaine s'éclipse donc et disparaisse devant vous. Il n'est de véritable grandeur que celle qui ne peut recevoir ni accroissement, ni diminution. Ô Seigneur, Dieu des vertus, qui est semblable à vous? C'est bien ce que nous rappelle le psaume 88. Vous seul méritez les adorations du ciel et de la terre, parce que vous seul êtes le Dieu grand, le Dieu toujours grand, le Dieu grand en tout et partout. Grand dans tous vos ouvrages, dans le plus petit comme dans le plus merveilleux, dans la fleur des champs comme dans les étoiles du firmament. Grand en sagesse, en puissance, en justice, en bonté. Et qui pourra jamais, grand Dieu, parler de vos grandeurs d'une manière digne de vous? Je fais l'aveu de mon impuissance, aveu qui vous est glorieux. C'est rendre hommage à votre infinie grandeur que de reconnaître qu'elle est au-dessus de toute louange et de toute expression.